La Haute Cour a rejeté les lois qui imposent jusqu'à 7 ans de prison pour les relations homosexuelles, déclarant qu'elles étaient désormais anticonstitutionnelles. L'affaire a été portée devant les tribunaux par un étudiant qui a soutenu que la société avait changé et que l'homosexualité était plus largement acceptée. Le Code pénal du Botswana, en vigueur depuis 1965, adopté par le gouvernement colonial britannique, interdit les relations entre personnes du même sexe dans ce pays considéré comme l'un des États africains les plus démocratiques. L'Angola décriminalise l'homosexualité. Nigeria, des personnes poursuivies pour homosexualité. Maroc, deux adolescentes jugées pour homosexualité. Cette décision contraste avec la récente décision du Kenya qui a refusé de dépénaliser l'homosexualité. Le mois dernier, la Haute Cour du Kenya avait refusé d'abroger les lois réprimant les relations homosexuelles, douchant les espoirs de la communauté continentale LGBTQ, lesbienne, gay, bisexuelle, transgenre, queer. Quant à l'Afrique du Sud, pays voisin du Botswana, sa constitution très libérale adoptée en 1996 interdit toute discrimination fondée sur l'orientation sexuelle.